الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. گلی جماعت روژا و پیروز و مبارک ان شاء الله تعالی. گلی مسلمانا دو صحبت خواه ایرو دا درس خواه ایرو دا در حق تفسیر قرآن تأویل قرآن چند هب حدیث پیامبر علیه الصلاة والسلام از ورا پار بکم ببیجم انشاءالله و به صحبت خوی هوای بقدینه. گلی مسلمانا صحابی کی پیغمبر علیه الصلاة والسلام یکی مشهور ناوی عبدالله بن عمر بن عاص پر مراقاوی جعلمی را هبو هیچ زاروکتی دا عشق و شوق کاویا مزن جعلم اسلامی را حدیث پیغمبر را هبو. دبیرو کی عبدالله بن عمر بن عاص و برای خو درینن کو دنگ هنک صحابیا تینه و صحابی جیکی رونشتنه صحبت کن. صحابی پشکی عمری وان پیش بچونه صحابی اختیار لسر آیت کی نقاش کن، یعنی کتنا قرقا هف. دبی عبدالله او برای خو جبو خاطری کو حضور جماعت جی خرا نبه دبی هوا کبره کی لور بو او برای خو جی سروی کبری رونشتن و لوان گوداری کرن. دبی وان صحابی آنی کال سر آیت قرآن کتن قرقا هف حتی دنگی وان بلند بو. عبدالله بدوی اسنای داد به پیغمبر علیه الصلاة والسلام هات. دبی حضرت پیغمبر علیه الصلاة والسلام چنگی کی آخه گرت خلیه و وسا رشان سروان و پیغمبر علیه الصلاة والسلام بوان را هرس بود و پیغمبر خودی وها گفت انما هلك من كان قبلكم بهذا و امت بریا وجی بسبب وان تشتا چونه هلاکی، یعنی در حق وان آیت و متن قرآن و زانبونا مرف تیر تنبه گره مرف لسر وانا نقاش نکه مجادله نکه نکه قرقه. پیغمبر السلام گفت ضربوا کتاب الله بعده ببعدی، گو هنک آیت خودش کتاب خودی لهنک آیت دخل، یعنی وان مقایسه کن وان ددن برهر و دخوازن ناکوکیه یعنی چلشکیه دی کتاب خودی دا درخل. پیغمبر دوام کرد گو انما نزل کتاب الله یصدق بعض بعضا، گو کتاب خودی دی قرآن پیروز دا ناکوکی یعنی چلشکی دی قرآن دا تنه. آیت قرآن هنک آیت هنک آیت دنی تصدیق دکر. فلا تکذبوا بعضه ببعض، پیغمبر گو اون تکذیبا هنک آیت خودی هنک آیت دن نکر. فما علمتم منه فقولوا، تشتی کو وان آیت قرآن پیروز اون در حق ویدا زانبونا و هبه و یا ببیجن. و ما جهلتم، اوان آیت قرآن وان آیت کتاب خودی کتاب پیروز تشتی که نظام بن فکیلوه الى عالمه وی بسپیرن ببال ایک وان آیت زانن بسپیرن وان عالمه. یعنی مسلمانا معلومه ویه ایرو ام عصر کو ام تیدانه هر کس در حق دین دا پر جسور پر بجسارت خل دین تقلبی ایکو زانن و ایکو نزانن تفد بین ام جمع زاناتر کستنه با خصوص ون تف دبن شاهد ده تلفزیون دا و سر آیت خودی و خبر ددن و هنکی بین حدیث پیغمبر هنه و هنکی تننه و نزانم وانه پیشی تف یانش بونه تف باطل بونه بنزانی و خبر ددن. پیغمبر علیه الصلاة والسلام 1400 سال بری صحابی پیغمبر رسول خود شخص وان صحابیه دا امت خود هشیار کریه. او مسئله دینی. ku derheqê wî de melûmatê we û zanebûnê we tune be, Sakin hûn wanê hanêka hûn ew nekin. Gelê Misilmana heta ku Pêxember eleyhîsselatu wesselam li heyatê bû, sehabiyê kîram dibûn şahidê nuzûla wehyê. Yanî gava ku wehy ji Pêxember re dihat, sehabiyê kîram şahidê wî bûn. Sehabiyê kîram hinek ayetê Quranê gava ku fehm nekirana ji Pêxember dipirsîn û Pêxember cewaba wan dida. Heta gelê misilmana Pêxemberê Xwedê, selat û selamê Xwedê lê be, ji ber xatirê ku tetbîqa Quranê bi fiîliyatê xwe dikir, pirrê cara sehabiya îhtiyaca pirs û suala jî derdîtin. Çunkî yek tê badiya me Hezretê Ayşe, radiyallahu teala anha, dibê, Ya ummî, ya diya min dibê, exlaqê Pêxember çawa bû? Diya me Hezretî Ayşe ji re dibê te qey Quran nexwendiye dibê belê dixwendiye. Dibê exlaqê pêxember Quran bû. Yanî pêxember eleyhîsselatu weselam Qurana mucessem bû. Yanî Quran di cesedê pêxember de şekil didî gelê misilmanan. Ez ê çend heb mînaka, mîsala, örnega ji we re bibêjim, Birê min ta di wextê Pêxember de eleyhîsselatu wesselam ku sehabiyê kîram hinek ayeta fehm nekirine, Pêxember eleyhîsselatu wesselam ji wan re îzah kiriye bi serê wan xistiye. Ayetekî di Quranê de heye Xwedê Teala wiha dibê, Bismillahirrahmanirrahim, Innellezîne amenû ve lem yelbisû îmanehum bizulmîn ulaîke lehumul emnu ve hum muhtedûn. Xwedayê Teala dibê ewan kesê ku îman anîbin û zulmê tevlî îmana xwe nekiribin, îmana xwe zulmê tevlî hev nekiribin, A Xwedayê Teala dibê, a ê ku emîn in û ê ku hîreya rast dîtine vana ne. Gava vê ayetê nazil dibe sehabî pir mehzûn dibin. Pir xemgîn dibin, dilêş dibin. Tê lê ba Pêxember eleyhîsselatu wesselam dibê ya Resûlallah dibê ba kesî ku zulmê tevî îmana xwe baweriya xwe nekiribe gelo heye? Pêxember eleyhîsselatu wesselam ji wan re dibê, Dibê ew zulma ku di wira de derbas dibe bi mana şîrkê ye. Yanî ew kesê ku îman anîbe û şirkê tevlî îmana xwe nekiribe, ji Xweda re şirîka çênekiribe, dibê dewra Quran dibê çi? Ve inne şirke le zulmun azîm. Pêxember ji wan re dibê. Dibê Xwedê nabêje şirk en zulma mezin ew e ku meriv ji şirîka ji Xwedê re çêke. Gava Pêxember eleyhîsselatu wesselam vê bersiva hanêka, vê cewaba hanêka dide, dilê sehabiya jî dikeve cî. Ez ê mînakeka dinê, örnekeka dinê, mîsaleka dinê ji we re bibêjim. Dibê Ediyê kurê Hatemê Taî nû bibû misilman. Hate ba Pêxember eleyhîsselatu wesselam, Resûlê Xwedê jê re got, Tê awa, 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 awa li mêj bikî. Û tê rojiya xwe bi vî hawayî bigirî, hetanî ku benikê spî û benikê reş hev were veqetandin bi şev tu karî bixwî vexwî heta ku benê spî û benê reş ji hev vediqete. Û Pêxember eleyhîsselatu weselam got, Eger ku di meha şewalê de te hîv nedî tê sî temam bikî hê wê bibe îd. Divê Ediyê kurê Hatem êvarê benekî spî û benekî reş dixe binê belîfa xwe. Û dixwe hetanî ku çavê wî difesilîne ka kîjan benik spî ye kîjan benik reş e, dema dinya ronî dibe heta wê çaxê, serê sibê tê ba Pêxember eleyhîsselatu wesselam dibê ya Resûlallah wele dibê min benekî reş û benekî spî min kir binê belîfa xwe û min heta wê çaxê jî min dixwar vedixwar lê diha dinya ronî bû, Pêxember dikene. Tabî ev tebîr a Quranê ye, Heta yetebeyyene lekumul xeytul ebyedu minel xeytil eswed. Xwedê Teala di behsa rojiyê de, di behsa îmsakê de dibê bixwin vexwin heta ku benê reş û benê spî ji hev tê veqetandin. Dibê murad ji benê reş û spî ew e ku yanî tarîtiya şevê û ronatiya spê ji hev biqete bi wextê îmsakê ye. Birine sehabiyê kîram îhtiyacî dî bi tefsîra Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Gelê misilmana mînakî ewa pir in di Qur'ana pîroz de, ez yeka din ji we re bêjim. Urwe bîn Zubeyr radiyallahu teala anhu sehabîkî pêxember e kurê Hezretî Zubeyr e û diya me Hezretî Ayşe xatiya wî ye. Hezretî Urwe hê gênc e. Ev ayet di Quranê de heye di behsa hecê de Xwedê Teala dibêje Bismillahirrahmanirrahim Inne Sefa wel Merwete min şeairillah Dibê Sefa û Merwe yanî te heb girik Mislimanê ku derin hecê se'î dikin dibê Sefa û Merwe ji nîşaneyê Xwedê ne. Femen heccel beyte ew i'temere yekî ku here hecê ya umre bike fela cunahe aleyhi en yettewefe bîhima gune li serê tune ye kare wan tewaf bike. Dibê Hezretî Urwe ji vê ayetê wisa mane dike, Dêmekî dibê se'ya di navbeyna Sefa û Merwayê de ne mecbûrî ye, tiştekî ne mecbûrî ye. Diya me Hezretî Ayşe jê re dibê na. Dibê te vê ayetê yaniş fehm kir. Mana ayetê dibê di wextê dewra cehaletê de dibê pûtên ehlên Medînê li qarşî Sefa û Merwayê bûn. Dibê di baweriya muşrikê wê çaxê de digo ji ber xatirê ku pûtê me li wira ye, ê ku Sefa û Merwa se'î bike ew yê hanêka gune ye. Xwedê Teala dibê vê fikra we yaniş e. Yanî ne gune ye meriv Sefa di navbeyna Sefa û Merwayê de here were lê uygulama pêxember ew jî nîşanê me dide ku mecbûrî ye. Diya me Hezretî Ayşe jê re ewa dibê, dibê ya Urwe, dibê eger hawê ku tu vê ayetê mane dikî eger ku weka te bûna, eger ku weka te bûna wê Xwedayê Teala bigotina gune li ser we tune ku hûn tewaf bikin. Xwedê wisa nabêje, Xwedayê Teala dibê ji bo ew re'ya wan muşrika, gurişê wan muşrika ji bo xatirê ku dibê yanişe ne di cî de ye, Xwedayê Teala Ezze we Celle loma dibêje. Gelê Musulmana tabî Pêxemberê Xwedê eleyhîsselatu wesselam bi jiyana xwe, bi yaşama xwe, bi heyata xwe ders û örnekê pir mezin daye Musulmana, daye sehabiyan. Mirine Pêxember eleyhîsselatu wesselam an Cundeb bîn Ebdillah an Nebî sallallahu aleyhi ve sellem hedîska dinê Hatiye rîwayetkirinê ji Cundebê kurê Ebdullah ewî jî ji Pêxember rîwayet kiriye. Pêxember eleyhîsselatu wesselam gotiye, Îqra'ul Qur'ane me'telefet qulûbukum feîzexteleftum feqûmû anhu. Gotiye Qur'anê bixweynin, yanî li ser Qur'anê xeber bidin û li Qur'anê mane bikin, yanî di nava hev de muzakere bikin hetanî ku Qelbê we ulfetê bibîne, yanî qelbê we pê bibe yek, pê îxtîlaf û û nîfaq û şîqaq û dijminatî nekeve nava we. Feîza ixteleftum, gava we mêze kir hûn li serê ketin îxtîlafê, Quran hatiye ji bo ku ummetê têxe yek, eqîda însanan têxe yek, baweriya însanan têxe yek. Quran nehatiye ku însanan ji hev bixîne, Quran nehatiye ji bo ku însanan berî hev de, Quran nehatiye ji bo ku fitne û fesadiyê têxe navbeyna însana. Gava wî ciyê ku we dî ku wa hinek li ser Quranê xeber didin û dibe sebebê îxtîlafê, Pêxember gotiye feqûmû enhu, ji wirê rabin, yanî terka wê meclisê bikin, li ser wiya nekevin. Çimkî bîlgiya we, îlmê we divê ewê hanêka da tune ye. Elî binê Ebbasên radiyallahu teala anhu hatiye rîwayetkirinê ji Îbn Ebbas, Îbn Ebbas kurê apê Pêxemberê me ye aleyhîsselatu wesselam, sehabîkî mezin e, gelek hedîsê Pêxember rîwayet kiriye. Dibê Pêxember gotiye Men qale fîl Qur'anî bi xeyrî îlmîn Ew kesê ku derheqê Qur'anê de bê zanebûn xeber bide, îlerî gêrî. Mêrik sadece di mealê de ayetekî dîtiye, sebebê nuzûlê nizane, ev ayet ji bo çi hatiye, mana wî çi ye. He, Pêxember dibê ew kesê ku derheqê Qur'anê de bê îlm û bê zanebûn xeber bide, felyetebewwe meq'edehu minen nar, dibê bira xwe hazir bike ji ciyê xwe yê agirê di cehennemê de. Yanî ev ya tiştekî tehlîkeka mezin e gelê misilmana ha. Yanî wê rojê jî min di sohbeta xwe de got gelê misilmana tedî ana Quran kelamê Xwedê ye, kitaba Xwedê ye, ji me teva re hatiye ku em bixweynin, em pê emel bikin. Ne wisa? Lê belê ev Qur'ana hanêka jê re jî îxtîsasek lazim e, ji bo ku meriv ji Qur'anê hukma derxe, ji bo ku meriv karibe bi Qur'anê emel bike, gerek ê ku ji Qur'anê fehm bike. Bi seda, bi hezara mufesirê me hatine. Bi sedcilda tefsîrê Quranê hatine nivsandin û meriv vana tev bavêje pişt guhê xwe he û meriv bi eqlê xwe yê zilûl û meriv rabe mana li Quranê xwe û hukma jê derxe viya tehlîkeka mezin e. Gelê misilmanan ana însanekî di heb kitabê tibbê xwendibin he kitabê doxtoriyê xwendibin. Yanî ewî hanê ka dibe doxtor, kare têkeve emeliyeta he cerrahî operasyonê bike. Ê ê îro çawa dike? Mêrik di heb kitabê dînî xwendiye dibê ez bim alimê mutebehir û her tiştî de hukum dide. Nabe, xeta ye. Em çawa zarokê xwe, nexweşê xwe em teslîmê Ew însanê ku heqîqeten ne tebîbê haziq be, ne doktorekî uzman be, yanî li piyaseyê ma mêrik bi bê were, bê were malê ez ê te li malê emeliyet bikim. Em wicûda xwe, em bedena xwe didin ber destê wî. Em nakin. Însanekî di heb kitabê hiqûqê xwendibe, yanî kare here di mehkema de têkeve sawunmayê û kes gotina wî qebûl dike? Na. Însanekî deh kitabên mîmariyê xwendibin, bê wela efendi vê bînaya hanê ka ez ê projeyê wî çêkim û tê li gorî ku min proje çêkir tê bi vî awayî xalî lêkî, ê wê viya bibe çê? Bibe sebebê qetlîameka mezin ne war gelê misilmanan. Ji ber wî awayî dînê Xwedê jî pir hesas e. Dînê Xwedê re zanebûn lazim e. Yanî bi cehaletî, bi nezanî û her kes xwe lê biqelibîne û her kes hukmekî bibêje yanî. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê Aleykum bî dînil ecaiz, dibê xwe xwe bi dînê extiyara bigirin. Mana xwe bi dînê extiyara bigirin, eqîda baweriya însanê extiyar saxlem e, zû bi zû degiş nabe. Xwedê û Resûlê Xwedê çi gotibe, ji ulemayê xwe yê berê çi bihîstibe wisa dikin. Ana mêrik gênc e, berê mesela. Wellahî pelê pelê çixarê tu dî çima ku erebî serê nivsandî bû misilmanekî gava didî ji bo hurmeta yanî halbukî mesela reklama wê pelê çixarê çixare tişkî zerarî ye jî ama di baweriya wî de ji ber ku Quran kelamê Xwedê bi erebî ye ewan yaziya jî herfa jî bi erebî bû radikirinêkê digot bira kes pêl neke. Ew qasa bawerîka qet'î hebû. Di cî de ne di cî de ew ayrî tiştekî ye. Lê belê ev nesla ku nû radibe, îro eqîdeyê misilmana, baweriyê misilmana li bin guhê hev xistine. Heta gelê misilmana ez mînakekî din ê ji we re bibêjim. Di ayetê de Quranê di Quranê de ayeteka pîroz heye Xwedê Teala wiha dibê, Bismillahirrahmanirrahim, Ferteqib yewme te'tis semau bi duxanin mubîn. Ferteqî dibê hûn întîzar bikin, hûn bisekinin li wê li hêviya wê roja ku ji asîmana dûmanekî vekirî dûmanekî wê were yexşen nase Xwedê dibê ew ê temamê însana bigire hada ezabun elîm dibê viya ezabekî pir dijwar e Xwedê dibê. Mana ayetê kurtî wî dijwar e got. Ferteqib yewme te'ti s-semau bi duxanin mubin yexşen nase hâzâ azabun elîm. Xwedê Teala dibê ferteqib yanî ey intezîr. Yanî bisekinin li hêviya wê roja ku ew ê ji asîmana dûmanekî were û wê temamê însana bigire a wî haneke ezabekî dijwar e. Dibê li Medîna Minewwere yekî bi vî hawayî rabû ayetê bi vî hawayî mane kir. Got di roja qiyametê de ew ê dûmanekî ji asîmana were, ew ê temamê kafira ruhê wan bi wê dûmanê qebd bike. Û ê misilmana got, got wê weka nezlekî li wan çêbibe. Ayetê bi vî hawayî mane kir. Divê viya ji Ebdullah îbn Mesûd pirsîn radiyallahu teala anhu. Ebdullah îbn Mesûd ew jî sehabîkî pir mezin e. Dibê Abdullah îbn Mesûd got ku ancax însanê alim karibin tewîl û tefsîrê li Quranê bixwin. Ev tewîla vî camêrî ne bi cî de ye. Ew nizane ev ayeta hanêka derheqê muşrikê Mekkê de nazil bûye. Pêxember aleyhîsselatu wesselam beddua li wan kir, nifir li wan kir û Xwedayê Teala wan îmtîhan kir bi quraqlixê û bi birçîbûnê. Yanî hem zemanekî li Mekkê hem quraqlix yanî baran nebariya û em bêjin çandiniyê wan şîn nebû û hem jî birçîbûn çêbû, divê çavê wan wisa tarî bibû, her tiştî bi toz û bi dûman didîtin. Abdullah îbn Mesûd divê ev ayet di vê meselê de ye. Gelê misilman elhemdulillah yanî eqîda ji xwe saxlem e, misilmanê ku têlê camiyê filan. Yanî ez dixwazim dîqata we misilmanan, dîqata me bi bal meseleyekî va ew bikim. Yanî îro telefon derketine, înternet derketine, rast, direw bi hezara bîlgî axtarmişê toplumê dikin. Her bîlgî û zanebûnê ku we di van dera de tî pê îtîbar nekin. Yanî ew însanê ku bi re'ya xwe ya zulût Quranê mane bike, dibe ku îsabet jî bike lê ji serî de ew xeta nîye. Birine sehabiyê kîram razîbûna Xwedê ji temama be, yek jê evanê hanika şahidê nuzûla wehyê bû. Gava ku ayetekî ji Quranê nazil bibûna, Pêxember eleyhîsselatu weselam fî'len wê ayetê dixwend, katibê wehyê dinivsandin. Sehabiye gava manayî fehm nekirana ji pêxember dipirsîn, pêxember ji wan. Mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm.